Pastor, na ndĩsĩ kana we sisya nĩwonaa Ngai vandũ mwĩĩnĩ waku na maũndũnĩ maku. Kuma ĩũlũ. Kuma ĩũlũ kũvika nthĩ. Nĩwonaa Ngai? Kuma ĩũlũ, kuma ĩũlũ na kũtheea. Nasisya nonaa kyaũ? Nĩwona namba weta wĩlola kyaũ? Nĩweta wĩlola kyaũ kũ simũnĩ kwaku? Wewe, ndũwete. Kata nĩwona kyaũ? We. Nĩwona ndawete. Nĩwona tũwete kyalo kyaũ kĩla nĩ na kwĩlola. Wete ii. Anyway, mwĩthukĩĩsya, twenda kũthokya nĩ kana tũkwatĩanĩe vamwe kĩtindonĩ kya Athiani. Sana ĩla wĩ vaa ũkwamĩte vo. Yeah. Ve jamaa ĩmwe yeyumĩlya kuma Western. Yeah. Na asya we nĩ, asya Kibaki nĩ ũmae wake. Distant. Na yu ĩya vaa parliament vau nza. Na aumĩte Western. Imagine. Lakini. Lakini asya mũtwe ũsu nĩ ngwono. Ende, ende, ende. Mũtwe ũsu. Waita isura mano. Sana ndeka. Peka Kibaki ke kumila. Pe vandũ me. Na sana ndiamanya kĩndũ. Ndiamanya nĩkĩ syĩndũ sya nza syũkaa mũno mũno. Ndiamanya. Okay, ninasia ndina, yu, tutume vau yu. Yeah. Yu kawaida wĩthĩa sana loka atata nza. Ona mũikakũlasya nĩ kau. Kauma copyright. Mũikakũlya nĩ kau. Why? Twĩkũlya ũ Ngai? Nũndũ ĩ, wĩthaa ũyũya. So twaĩle tũkũlya ũyu va? Na ũyũya lazima ũkunwe kamũnzyũ. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai, nũndũ nũkũya. Yu jamaa ũsu mpaka aumie ngũa, nĩumĩte sati. Na aya. Na aya methoi, kwanza aya methoi mbene mbene. Aya Kenya nĩnethĩie wendo trend. Kaindo kanini. Kĩla mũndũ wanza ĩkũmanya. Ĩsi nĩngũmantha kũtu. Na ati anona mwini wĩtawa Mbarambara. I imagine asũngĩte ndakani, asya, "Kibaki ametuacha." Aendete ndakani. Imagine. Ndani na trend you as we talk. Matino tumantha ũndũ wĩkĩ tũka trend. By the way, tumanze yundu. Tiyo. Kana o zindu. Lamai. Ũkeka ũsa no yu. Ngai nĩ wa trendi. Kanai. Kana ũkatwaa kĩveti kĩna myaka 100. Takalaka jamaa. Takalaka jamaa kana atwĩe kĩveti kĩna nĩ 90 kana 92 years. 92, 93 vandũ vau. Kanai. Ngoneka ngiuma hadharani vandũ. Na ndikũnwa visa. Imagine nĩ wa trendi. Na ndikũnwa visa. Lakini no wĩ trendi maũndũnĩ ala mathũku. Mathũku, yes. Maki. No nĩ trendi nesa. No trendi o nesa. Ita, for example? Aziad. Tũtongoetye katika KCSE, for you, labda ũtwĩkĩte MCA no wĩtha naku nũthũkũma andũ nesa. Kambi ũnengane bursary, ũmekĩte atu na andũ makuemeka, wa. Too bad, by the way. By the way, wambaa kwĩka ũndũ. Which is bad, by the way. Na aka nĩkũlye nĩ nthĩ. Mũndũ ũla ũkakwĩa, mbikati nĩ kana ngũnenge bursary. Aineenai. Ona ovisinĩ. Ĩĩ, ona maovisinĩ. Ona wĩnewa wĩa. Ai mũndũ aikwĩa vo sign contract yaku ya mbaika ati. Aineenai. Ona campus. Mangai nĩ mũseo wano atethesye nĩ atongo ya tangi. Nĩ kenda ũkwate marks maseo. Mũndũ mũka wele kwamba na nĩkyo kĩtumi, by the way, yona sano yu andũ mayandĩkana ĩvindanĩ yĩĩ. Mataĩlĩte ũsisya mathangũ. Yeah. Nũndũ andũ ala imonthe maendete university. Vai kĩsomo kĩthĩaa mũno mũkenge. Wĩthĩaa nĩ kũne, nĩsĩ tũneena, tũnĩthĩta, by the way, atangazi, tũneenaa maũndũ ala ũtakamewe maineenwa na andũ angĩ vandũ. We are the voice of the voiceless. Yes. Yu syana mbingĩ wonaa kana kaivĩta na kaleu ketha kosete nesa vyũ, sijui first, is our first what? First class, first class honors. Honors. Na mũndũ ũsu wĩthaa wa mũio ovisinĩ, nda perform. Ona ndamina sentence ya Kĩsũngũ. Ndamina sentence ya Kĩsũngũ, na evĩtĩte. Yani piũ. First class honors ena yo. Saa isu nĩsĩ thĩna nĩ mwaũ. Mũndũ ũsu andanalika kĩlasinĩ. Mũndũ ũsu anoka akĩtie ũtuma ndũũ no lecturer. Mũnenge sentence itatũ. Ona nde ũndũ wĩkĩkya. Ndũmũnenge ona kĩndũ ache. Nde kĩndũ chea. Yani mũndũ ũsu wĩthĩa nĩ dunderhead. Bas. Lakini wĩthĩa mathangũ mona, eh? Kwani school? Nombo ndini ya mwani. Nambo kuluma. Dunderhead. Kwani unachukuliaje wewe? Wĩthĩa mũndũ ũsu nĩ, yani, pole sana vaa ĩũlũ. Nĩ idanda. Eka nĩ Kĩkamba, idanda, yu. Lakini wĩthĩa yu, mũndũ ũsu mathangũ make me very clean. So, I think, kwa mabosi ala maende na kuandika na oyu, yeah, ma focus mũno on experience ya mũndũ. Yani, ona we ona tau itu otangazi. Yeah. But it is not even about papers. It's talent. Kĩndũ kya mbee, papers is to support whatever you have. The talent. Yes. Twenda school kusoma, lakini si lazima wĩna chau, wĩna the talent. Na ini mathangũ uyete, ma support. Uyete ndi ma kusupport. What you gonna do? Yeah. Kwa hiyo lazima na What you gonna do? Yu mwana ũsu nĩweyumĩlya. Na asya Kibaki nĩ ũmae wake. Twĩsĩ twatiale meyumĩle meana ata. Tũkĩla nĩsĩ sana kwa kũmakeyumĩle maingĩ. Mbeke nũndũ wete kĩu, lakini nĩsĩ ngethĩa ngĩvovia andũ nĩ. Atilikanie. I swear to God. Atilikanie. Ĩvinda ĩngĩ twaendie kyathĩnĩ vandũ. Na naĩ na wife. Na yie ve kademu kambĩw'ĩte. O katika kyathĩ kĩu. Yo, kyathĩ. Mũndũ aigua mũndũ wa mũno ũu atĩ. Na yue. Ai. Kaendie kũsesengewa chooni. Kĩo kekaete vurugu. Mbona amekuja na wife yake? Aya. Mbona amekuja na wife yake? Are you serious? Yes. Kama utaka ikwatĩtwe nĩ kĩla kĩndũ kĩtawa hysteria. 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 Yes. Ai, mbona mũthĩ na Kĩsũngũ? Ĩtawa hysteria. Hysteria. Yes. Na nĩkwata kwata mũno, nĩsĩ sinamanyie nũndũ nasomea katika girls school. Nĩkwata kwata mũno eight. Yeah. Ala mesomea katika nũndũ wa kwanza mathi katika mathaũ kana hizo madrama nini. Yeah. Nĩmakwatawa nĩ syĩndũ isu mũno. Nĩngũlikana ĩ. Tũithi camping. Tũithi ta ma scout, yeah. Twaendaa mũno mũno kĩĩma kya Makũlĩ. Kĩthaa vaa vakuvĩ na Nziũ Girls. Na meew'a scout sya Makueni Boys me around. Maitoloka. Ii tũsyĩlĩtye, Itoloka. Yaumaala. Na mayumaala, maumaa na alimũ. Inatie waza maumaala na matron. Matron na alimũ kando kwa kando. You know I listen to you. You know I'm your Yeah. By the way, nĩyo, it is very true. Veka wa, no, ati mamwana ma, ati ala mamwana ma Makueni Boys me. Na, yani, mwethĩa nĩ ta tũsimba simba twa mũthemba. Yeah. Mwonekano wĩ mpaka ĩtu masungwa. Kau nĩ wĩ experience ya a girls school. Yes. Kabisa, kabisa, kabisa. Kwa na vini wewe au. Aiye. Nĩsinye ũndũ naetwe na nĩsinye naĩ. I was very green stano. By the way, na ĩ, yani katila kangi ona gatezi twindi imani. By the way, kinakwa, mana kwina ndika valwanga twinyakwa. Valwani nandika ombe ndiaso. Yani, I was so stupid. Ni high school. Watu yenye atu akajisoma. Ile mwa kwanza kabisa kama akengie, yani zike kukize ketwa changi kama andike ka message. Na kea inu kone nginya waka. Na miosi ino ndo ya mi school tunze natembwanga. Yani, na ĩ, yani sano, na ndikwasya ati nini ama nini, but na ĩ, nĩsikuoewa ipasa, yani, wĩna maisha angĩ mwano, yani. Ipasa na mwalimu. Yani uketha so strict. My friend. Nĩkĩtumi nũndũ wa practice. Ngu practice. Ĩno vikĩte katika stage. Ĩno ni under drugs. Karibuni sana, nĩkana tũkwate. Ine high school sano. Nye yu nakĩtaa ũsaniwa, hey, hey to my sneak. Ai, etu yani, makĩla ũkethĩa ĩ. Nĩndĩ saizu principal tatiwa thĩnanye namo. Yeah. Okay, kaĩ katũlũkile, kaĩ katũlũkile. Angĩ maitũlũka makai kwa boyfriend. So, na ũkũlasya ĩ. Wakũlasya how now? How now? Kwani meĩw'a ata na nye nĩw'a, o nĩ ũsawa, nũndũ vai ũndũ ona ĩmwe na yani wĩngwĩw'a. Ĩna syana ngikilo, by the way. Nĩ anie nĩ mũseo pi. Kumbe nĩ wĩ mwanangĩku. Mpaka, mpaka. Kũlũma, oh, kũlũma. Na withdraw. No, no, no. I withdraw. I withdraw. Kanisani sana na mwalimu wa Sunday school. No tanatongoesye kwaya ĩvindanĩ o yĩmwe. No, na, no, walikite katika CU. School obvious ningi. Nakũtavisye mwalimu wakwa ũla mbundesye kuna keyboard, Mister Mbithi. Na mwĩthukĩĩsye kwanza witũ kabisa. Yani maisha makwa sana me ma kanisani pio. Yeah. Mpaka ona camp, my friend camp twaenda. Mpaka ngatwĩka mwalimu wa camp. Kũla nanania na boyfriend kangi na itwendana lakini nakatangie mũno nakatia. Nakatangie mũno na mbowatieni. Ndio nonie tutaendanĩtye vandũ. Yĩla nũmbe na nũmbe ama singwendete na ndũni hug. Sasa ya, iwe no lotangie wa, yani, mwelete ku hug. No lotangie mũvitu. Ile za mwana ũcio no tangie, ũcio mwana mũvitu, nyina ona tuteme. Ala mũtumanu. Ina ona tuteme. Tangie mũtumanu. Mũvitu pio, yani. Lazima ũtangie, ũcio pe ũtangie. Too much. Ũtangie, ola wa kũkethania na kuoko bako hapa. Na ifike tu hapo. Yeah. Ngoja harusi ifike. Na hizo ndio zini mali ya banza ya. Isyuki ya ili. Ngoja mpaka tuoane. Sasa ya ili umani yani. Aina ya banti mengine ya kazee. Kazee. Uyu tukitotwika nini? Ene ngeshi. Ma kawaida. Anyway, Anyway, karibuni sana mwĩthukĩĩsye nĩ kana tũkwatĩanĩe vamwe kĩtindonĩ kya Athiani wĩna kwa Masima Wĩa. Na Kastano Pupa Simba. Ĩla wĩna stress ũkuĩte sya mbesa kana mũndũ ũkoseie, vaa twĩthĩawa twĩyũmbanĩtye kũkũola stress nthĩnĩ wa masaa ala tũmaatĩanĩe kũu. Wĩtũmĩĩa kwĩsĩla page nĩ, ehe. Mbona ũnenete o kagu? Wĩnasyo? Stress. Sya sukulu? Back to school. Nĩ atito vaa imbĩa na sya sukulu, namwĩa, mũtũkavika o vau, nyie mũketha mwambĩĩa ya matunda, by the way. Ĩla sio mũtũketha twing'ang'ana ati, anaenda wapi, anaenda wapi. Nĩ mũketha already mwĩa matunda, so. Mkamba mjanja nake. Wĩtwa. Nĩ ndio kena wa katano. Aina tumuti. Tuna mjanja, twaitwa nini? Twaitwa syana tu. Nita back to school. Mungu azokutania twaitwa syana. Mũndũ wekie makosa sana. Kwanza ũkũtavya ove. Mũndũ wekie makosa sana. Nĩwatavisie? Nĩwakũtavisie? Namwĩa tweko discuss syĩndũ imwe. Mwĩkambĩlo ikaliu. Tweko discuss syĩndũ imwe.